Poisa aphansi khela ma pu tika ne han pu he. Kali, kopi han pu laso HSDF along la BJP amonit nangpu he. Oh. Vinson Teron ba. Oh, Vinson Teron. Oh, kopi nangpu ke? Nephan nangpu he di. Nang ke nang poisa aphansi khela un pu, pu nephansi nangpu he. Kini poisa aphan le khela kali ko ne ke. Pi apot nangpu ke? Anpar nang la-anset kethek-o amonit kali lo ko pu pini la ponlo mati di. Ke non aphu nangkon mati ko. Anpar di ne ke chingkitli ma nangkat pen ke ne chikol tui pulo ave de alam. Nangphan kopi apot nangpu nangdom ke? Nangdom abang lason de. Rong along alang vanglo di. Itum bor-i lo mati ho so ne nangthanlo mati ko. Poho charvang ma charvang me ma bang nangvang ma arvang nang charvang nangkoklo pu ne nangthanlo mati. Oi, oi, oi. Anpar dak abang ke nephansi president amen nangtokpon loklo. Chinlo bo. Kona pe, chesulong sulong he. Oh, anpar ke non abang ke nang president arpu nang office APHLC alongsi dunlo. Pu alam neke APHLC ko neke aphrang anta the nangtum rong abang ke ne nangpadisturb ne nang ne nanghilidun di aphansi nang pini chon mati ne gaonbura amahang kelang si pu ne direct pulo he. Oh. Lasi ne pini meeting nangdunde pusi nangphan nangchilo he. Oh, lasi mane ne long non ma recharge dote de i. Direct ne call po lagile de, ne conference mani lagile chingki nangkok ne, amonit ne ning neke ne yang thedetlo non ta ha. I pulo ne nang yangjilo he. Yangjilo neke chibong po neke, upai avelo neke, tonkok ne non ma. Kailo ko nang ton ke ton nangne pu nang. Bose nang phone call me he, nephan dom nangpita pri ko. Itum ke dom kechipi party kali. So nangtum rong abang nangtum, rong darwa ke neke nangtum a-party HSDF nangdun kali. Neke aphrang mata APHLC amonit. Nangtum vanglo ne chiklang nanglo. Laso pen apor ke nangtum nephan dom nangpi nangne. Lapen lalo ne, lalo non e. Jongsi nang bisa sete nang arjun dak pu ne conference van pu ne pini po lagile cholo, ne. Cholo bok, cholo nanglo. Ne, ne ko nang paha bo de. Kali alang ta matha nangji mati ko lahai ke di. Alang pu ta pore pini pu alam ni ko pini ta gari hum ni hum thom ne hum thom ne po ne chini. Ta ne nangthanlo mati ko. Laso amonit lo jo pu. Kalilo, itum alang ko meeting hoke dak pen Cheksolong so monit inut apon lo delo mati ko. Ke non itum nangdun laplo mati. Laso apot ning ke solo ti ko. Lasi nangthang nang matha nanglelo. Lasi di. Di Richard Sangha nangpathai po nang lero po nangpathai po sitame nang akheno lam nangji dunri. Just punon. Kali non nangpathai nang ing ne alom so chingvai lang ne. Oi, oi. Nangthang nang mane akheno lam nangji nangne hedi. Ning rori ong. Oi, akheno lam nangji nangne na punon. Nang hala Ryan Timung khei aphan kejor party along nangkedun le pusi nang ta nangning kereng mati ko, nangning kereng melo pura punon. Nalo, lasi nephan lason nangthertap ri ko lapen neke party ke APHLC party he pang dovet na dovet di punon de. Nang dovet lo neke jo velo mati ko, tum left wing na tum support mati ko aphrang ta ko-an lo da BJP kalang, 24 vet mati ko di thek-ong bo. Kalang, kalang. Lima kalang. Kalang. Nangtum si chinilo mati ko lake. Kalang lo, kalang lo nang matha. To ne lomso pi nang pathai po de. Nangpathai non ne, pini lo dak ya di. Nangpathai po, nangpathai po. 250 budget lo de. Jio bo di. Jio bo di. Oh, Jio, Jio ma. Non ma nangpathai non ne la chingki nangji mati de. Jio bo di. Oh, Jio, Jio. Oi, to nangpathai po de. Oh, to de.